Awle, vawisun hin Bethel HSA unit-in HSA hall bawlna dinghai chu an hmang ding chun Ruput-a fe dingin tlangsin a rawt a, chuong ang chun kan hei fe mek a. Kei hi ka khatin hma tieng ka lo fe a, ka ruolhai ka hnung an hung zing a. Ei thei ang angin video ei hung siem ding hi tawp chen mi lo en pek dingin ka hung ngen cheu a nih. Ei hnam par mawina ding an lo indin HSA. Hmar nau zalenghai hin chawi sang ei ta. Ei hnam par mawina ding tlawmngaina, hmangaina le indikna hi chawi sang ei tih. HSA hnam sukmawitu, lanu val ruolhai chawi sang ei ta. Zinin hrilin sanin ṭhuoiin ei motto hi lungruol takin phur suok ei tih. Tukuma HSA muk deua keini Bethel unit chun hmang kan tum a nih. Lanu le val ruolhai lungruol taka kal penin, thimna run sang belin hma la ngei ta. Ama hi kan cultural secretary a nih. Ei varna le thimna sukvulin thim zirna run HSA hi sukpui ei tih. HSA hnam sukmawitu, lanu val ruolhai chawi sang ei ta. Zinin hrilin sanin ṭhuoiin ei motto hi lungruol takin phur suok ei tih. Hi lai hin lam pahni ṭhe a, vanram ei dil lam am a ni ding. Ram tin hmun tina le Hmar nau zalen ruolhaiin, siemtu Pathien rawnin kal pen ei ta. Ei hnam siem ṭhatna ding HSA sukvul ei ta. Thim zirna hi chawi sang ei tih. HSA hnam sukmawitu, lanu val ruolhai chawi sang ei ta. Zinin hrilin sanin ṭhuoiin ei motto hi lungruol takin phur suok ei tih. HSA. Ani a pahni chu HSA kha an discuss. takin kan fe ding an ta, kan ruol ṭhenkhat hai chu an lo fe an ta. Chen hin video khawm ei ti tawk pei ding ni raw se.